Halo guys, beli jam tangan guys. Iki apa lagi ya? Apa ya? Aku tidak ada dalam merekomendasikan. Sebagai pengitin lah. Beli jam tangan bro, ya kan? Oh, jam tangan saya tuh udah lama yang ini nih tuh. Ada Rico Konstantin. Paus. Beli jam tangan guys. Ini. Oh, lian lian. Itu pinter banget ngomong, yang ini nggak bagus, beli aja yang baru.
Semoga rezekimu lancar. Lalu jam tangan guys, mantap ya. Mantap guys, jam tangan cuk. Yeah. Oh, burung. Okay.那我要给你换哪一颗在里面？这颗啊，你直接带就好了。啊，这袋木要放在里面哈。好。你这轮呢？哪边来？一起呢？马斯克呢？三百多。一起呢？这轮。三百个。这轮。八个。在里面。300个啊？多少钱？六千多。6000多。好累的。啊，你一个都是你买的？不是，老板的。老板的，我的老板是我们营业的，你是一个礼拜送你的，不用钱呀，不用钱呀，哦，6000多个，这个包帮忙一下你呢，老板送你们的不用钱，一个才20几块，怎么那么便宜？这个你要吗？你好，什么东西？这样一个才20几块而已啊。怎么那么便宜？6000多除以300个啊。对，不是，都是老板说有买一箱。里面是有300多，不知道是老板那里买的。好，谢谢你们。再见啦，谢谢，快乐，不好意思。好，没关系，谢谢。拜拜。Irang rekam.